Dos importantes acuerdos en el Consejo de Ministros dentro del Ministerio de Memoria Democrática. 1.150.000 euros para continuar las exhumaciones en el Valle de Cuelgamuros, antes Valle de los Caídos. 170 familiares se han interesado. Ya hemos reconocido a 12 personas, 5 más en los próximos días, y esto es trabajar por la justicia, la verdad y la reparación. Y junto a ello un año más para obtener la nacionalidad de los hijos, hijas, nietos y nietas de exiliados españoles que abandonaron nuestro país por razones políticas, también por orientación sexual, y que ahora pueden recuperar su nacionalidad, muchos de ellos de Cuba o de Argentina. Magnífica noticia para los españoles en el exterior el tener un año más para recuperar nuestra nacionalidad.